Noj qab nyob zoo thiab cov niam cov txiv cov saib cov mloog txhua txhua tus sawv daws. Zoo lub siab thiab uas hnub no tseem muaj lub sij hawm caij nyoog los mus ntsib txhua txhua tus nyob rau saum huab cua no. Es yog li ntawd kuj vam thiab cia siab hais tias nyob nej txhua tus puav leej tseem ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo li qub thiab no na. Es peb rov qab los mus sib ntsib hnub no, kuv kuj rov qab los npaj tau ib txog dab neeg ntsoj ntsuag tus tu siab yuav rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Thiab tsis tas li ntawd, nyob li txoj dab neeg ntawm no los kuj yog ib tug niam tais nws muab piav qhia rau kuv. Nws kuj hais rau kuv hais tias, me tub, hnov koj tham tham cov dab neeg ntsoj ntsuag dab neeg tu siab ntawd thiab, es kuv muaj ib txog dab neeg ntawm no tu tu siab kawg nkaus, vim yog txoj kev ntsoj kev ntsuag niam tuag lawm, txiv mus yuav rau niam tshiab es tau ib lub neej ntsoj ntsuag tu tu siab kawg nkaus. Txawm yog hais tias tsis yog raug rau yus los cas yus ob lub qhov muag niam ntsiab ntsoov, nim pom tej me nyuam ntsuag ntawd los nyob ua khab ua khuav, los yeej vim yog tus leej niam ncaim mus yam tsis muaj hnub es rov qab los li lawm. Es kuv thiaj muab tis lub npe hais tias tub ntsuag leej niam tuag pem teb yeeb no na. Es yog li ntawd txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab peb ho los mus sib cog mloog nyob li ntawm tus phauj los yog tus niam tais ntawm no nws txoj dab neeg, seb nws ho yuav tshwm sim mus tau tu siab mus npaum li twg. Ces tseem nyob rau ob peb lub xyoos dhau los yav nram ntej nram ntxov ntawd, ces tseem muaj ib nkawm niam txiv nyob rau hauv ib lub nyuag zos kuj tsis loj pes tsawg. Nkawm niam txiv ntawm no ces nkawd twb muaj thawj tug me nyuam ntawd yog tus tub, ntshe yuav muaj hnub nyoog li xya yim xyoo tej ntawd lawm, tab sis nkawd ho tsis muaj ib tug me nyuam los mus rau tom qab no li lawm thiab. Ces nyob rau lub xyoo ntawd nkawd txawm ho mus luaj tau ib daim teb rau puag tim ib lub hav zoov, mus ko taw kev mas ntshe thaj tsam li ib xuab moos kev tej ntawd mam li mus txog rau puag pem daim teb yeeb pem. Thaum nkawd mus luaj tau daim teb yeeb ntawd ces nkawd twb muab nkawd cov yeeb tseb tag thiab ua tau cia. Los mus txog rau thaum lub sij hawm cov yeeb twb txhawv paj liab vog thiab txhawv txiv zom zaws ntawd, thaum no ces nkawd yuav tau mus pw rau puag pem daim teb yeeb pem hlais cov yeeb thiab, vim thaum no cov yeeb pib txhawv txiv lawm. Yog nkawd tsis mus pw pem teb yeeb hlais cov yeeb ntawd no ces thaum cov txiv yeeb ntawd laus tag mus hlais ces yuav tsis muaj txab lawm thiab no na. Ces nkawd thiaj yuav tau mus pw nyob rau puag pem daim teb yeeb pem hlais cov yeeb ntawd. Tab sis thaum nkawd tuaj mus ntawd ces nkawd yeej coj nkawd tus tub nrog nkawd tuaj mus lawm. Ces lawv twb tuaj mus pw hlais cov yeeb ntawd rau puag pem teb yeeb no tau li ob peb hnub pw li ob peb hmo. Ces tseem nyob los muaj ib hnub ntawd, nyob rau hnub ntawd ces lawv twb hlais hlais yeeb los mus txog rau yav yuav tsaus ntuj, ua cas tseem hnov ib tug nas txheeb tshe tshe sab ntug teb sab tid tuaj. Tus leej txiv ntawd txawm hais rau tus leej niam thiab tus me tub nkawd hais tias, Neb nyob ntawm teb no hlais yeeb, es kuv mus nqa kuv rab phom mus nyas tua seb puas tau tus nas tid coj los rau peb ua hmo na. Thaum tus leej txiv hais tag li ntawd ces nws txawm tsis hlais yeeb, nws txawm mus rau nram lub tsev teb. Pom mus nqa kiag rab phom ces tus leej txiv txawm mus nyas tua tus nas sab tid lawm. Ua ciav tib pliag zoj ntawd ces txawm hnov tus leej txiv tua tib phom sab tid tuaj. Thaum no ces txawm hnov tus leej niam ntsaj laws sab tim teb yeeb no tuaj, cuag nkaus li tus leej txiv tua phom ntawd es txawm los mus raug tus leej niam tim teb no thiab. Tus leej txiv nyob rau sab tid ces yeej hnov tus leej niam ntsaj laws nti cuag dab tsi tim teb no. Tus leej txiv saib ces nws twb tua raug tus nas ntawd poob nrov rhij rhuaj rau tom ib lub hav hmab lawm. Thaum no ces tus leej txiv thiaj li ntim tsuag tsuag nws rab phom ntawd thiab maj nroos mus nrhiav tus nas ntawd yuav los mus rau tim teb no. Tsam lam yog tus leej niam mob li cas thiab. Thaum tus leej txiv mus nrhiav tsuag tsuag tus nas ntawd ua cas yeej tsis pom nyob rau qhov twg li, tsis pom los ib qho ntshav qhov twg li thiab. Tus leej txiv thiaj mus nrhiav ib nyuag tom ntej me ntsis ua cas txawm pom tib tug lau nraj dawb khiav mas plaub hle kaj niab rau puag tom ib lub hav fab lawm. Thaum no ces ua rau tus leej txiv ceeb tag thiab xav tsis thoob li hais tias tus nws tua ntawd yog ib tug nas, tab sis thaum poob rau hauv av lawm ho yog ib tug lau nraj dawb. Ces nws thiaj maub ntawm lub hav zoov ntawd ua vij vij voog voog los mus tshwm plaws rau tom daim teb yeeb no. Ces hnov tus leej niam ntsaj ntsaj pem lub tsev teb tuaj, nws thiaj li los ceev nrooj los mus saib tus leej niam no. Ces nws txawm nroo hais tias mob mob nws taub hau heev li. Thaum no ces tus leej txiv tsis pom qab ua li cas, nws yeej tsis qhia tej teeb meem uas nws tau mus ntsib ntawd rau tus leej niam li thiab. Ces thaum no tus leej txiv txawm los mus nrhiav tsuag tsuag tau ib qho tshuaj coj los mus rau tus leej niam noj. Nws kuj xav hais tias nyaj tsuas yog tej khaub thuas li ob peb hnub tej xwb ces nyaj yuav txawj zoo lawm. Ces nyob rau hmo ntawd lawv kuj pw ntsiag to ib hmos, tus leej niam kuj tsis nroo mob qhov twg lawm thiab. Ces tawm plaws los mus rau tag kis ntuj kaj, lub hnub ci iab puag tim npoo roob lawm. Thaum no ces lawv twb yuav sawv ntxov rov qab los mus hlais yeeb, ua cas muaj ib co nyuag hav tsawb nyob rau pem luag teb. Ces txawm hnov ib tug nas liab plhu tshe ceev ceev nyob rau pem cov hav tsawb pem. Tus leej txiv thiaj txawm hais rau tus leej niam hais tias kom tus leej niam mus hlais yeeb ua ntej, es tus leej txiv nqa nws rab phom mus nyas seb tua puas tau tus nas pem ib chim lawv tau ua su no na. Ces tus leej txiv txawm nkaus hlo nws rab phom ceev nrooj mus lawm. Ces txawm hnov tus leej niam cuab suab hais kwv txhiaj nram teb no tuaj. Ces ua rau tus leej txiv tsis tau tua nas, nas khiav lawm. Ces tus leej txiv ntawd txawm rov qab los txog rau nram teb no, mas tus leej niam yeej tseem cuab suab hais kwv txhiaj txog txoj niag kev khaub plaws nkauj nraum yav tag dhau los, sib hlub tsis sib tau xwb ntag. Tus leej txiv ntawd thiaj los cem cem tus leej niam hais tias ua li cas nyob rau puag tom tej liaj tej teb hav zoov loj tag npaum li no, koj pheej yog hais tej kwv txhiaj li ko. Koj tsis ntshai nyob tsav muaj dab muaj ntxoog, muaj dab muaj tsov los hnov los ua cas? Thaum no ces tus leej niam mam li tsum lawm, vim nyob rau lub sij hawm thaum ntawd los dab tsov tseem hlob hlob kawg li thiab. Thiab nyob rau yav ntuj qub qab ntawd mas yeej hnov cov laus lawv tham tham hais tias muaj ib co Hmoob Lauj mas muaj muab dab kawg li. Yog hais tias ib tug tuag ua ntej lawm no ces tus tom qab yeej tsis lam zoo seev zoo hu hais tias kom tus tuag ua ntej ntawd rov qab los tos tus tom qab mus nrog nws ua ke mus. Yog hais tias pheej seev li ntawd no ces ua rau tus nyob tom qab kho kho siab, nplooj siab ces yeej yuj li plaws rau txoj niag kev tuag lawm xwb no na. Mas cov laus thaum ub lawv yeej tham tham piav piav ua dab neeg li ntawd tseg, kuj tsis paub hais tias muaj tiag los tsis muaj. Tab sis lawv yeej hais tias muaj ib co Hmoob Lauj mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas muaj muab dab tag kev li. Ces tus leej niam ntawm no ces yog cov Hmoob Lauj uas muaj muab dab ntawd ntag no na. Ces lawv twb pw pem teb hlais yeeb los mus tau ob peb hmos rau tom qab no ntxiv lawm. Ces tseem nyob los muaj ib hmo ntawd, nyob rau hmo ntawd mas ho yog ib hmo qaim qaim hli tag kev. Ces lawv nyuam qhuav pw ntsiag zoj thaj tsam li 9 moos rau 10 moos tej ntawd xwb, ua cas tseem hnov muaj ib tug kauv los mus tshe tshe pem plawv teb tuaj. Thaum no ces tus leej txiv txawm sawv tsees los mus tsom taab kiag rau, ua cas pom tus kauv lub qhov muag ci ntsuab xiab pem plawv teb, ho tab tom ncig ncig noj noj zaub. Ua cas zoo nkaus li tus kauv ntawd yeej mus seej tag npaum li tsis khiav li thiab. Ces tus leej txiv txawm los mus nqa hlo nws rab phom Hmoob hauv tsev tuaj los taws kiag rau nruab tso, tso qov qoob tag kev tua tib teg rau. Ua cas txawm hnov tus leej niam ntsaj laws sab hauv tsev pos nkaus plab, ho tus kauv ces twb dhia ceev tsis ceev ploj ntais rau puag tom ntug teb lawm. Thaum no ces cuag nkaus li tus leej txiv twb tua raug tus leej niam hauv tsev lawm thiab. Ces tus leej txiv txawm tig hlo rov qab los mus saib tus leej niam. Tus leej niam ces twb mob nrom siav nrag de ncauj dawb tag li. Tus leej txiv thiaj rov qab los mus nrhiav tsuag tsuag tau ib qho tshuaj coj los mus rau tus leej niam noj tag nrho, los cas zoo nkaus li tej tshuaj ntawd yeej tsis pab li lawm thiab. Ces thaum no tus leej txiv tsis pom qab ua li cas, tsis paub mus nrhiav tshuaj qhov twg lawm. Ces tus leej txiv thiab tus tub nkawd zov zov tus leej niam los mus txog rau thaum yav yuav kaj ntug li 5 moos tej ntawd, hnov qaib qus qua zom zaws puag tim tej kaum hav tuaj. Thaum no ces tus leej niam txoj sia tu nrho, qhov muag qi nkaus. Thaum no ces tus leej niam ib los pa nqus tsis tuaj li lawm thiab. Ua rau tus leej txiv thiab tus tub nkawd mas yeej quaj kawg nkaus. Diaj npaum li cas los tus leej niam yeej tsis sawv tsis qhib muag, tsis ua pa li lawm. Quaj quaj ces yeej tsis muaj kua muag los, tshaj no ces ntshe kua muag ntshav lawm xwb. Vim yog lawv tuaj mus ua teb deb deb, ua teb twj cuab rau puag pem tej hav zoov, yeej tsis muaj neeg tuaj mus ua teb ze li thiab. Thaum no ces tus leej txiv thiaj tau coj tus tub rov qab los mus rau puag nram zos no, los mus hais tej kwv tij thov tej neeg zej zog ntawd mam rov qab tuaj mus coj tus leej niam lub. Ces tus leej txiv thiaj txawm coj kiag tus tub nkawd rov qab los mus rau puag nram zos no, mam los mus hais cov kwv tij thov tej neeg zej zog ntawd rov qab tuaj mus coj tus leej niam lub cev rau puag pem teb yeeb lawm xwb. Thaum nkawd los mus txog rau puag nram zos no, ces tus leej txiv txawm mus hais cov kwv tij thiab thov tej neeg zej zog ntawd tau li plaub tsib leeg, ces lawv txawm rov qab tuaj mus coj tus leej niam lub cev rau puag pem teb yeeb no. Thaum lawv tuaj mus txog rau puag pem daim teb yeeb ces twb npaim li 3 moos yav yuav tsaus ntuj lawm. Thaum no ces mam muab tus leej niam lub cev kwv coj los mus txog rau puag nram zos. Thaum no ces mam hnov tej neeg zej zog quaj ntsuag qees, ces txawm muab tus leej niam ntawd coj los mus tu tau me ntsis zam, txawm mus thov tau ib tug txiv taw kev tuaj mus tshuab zaj qeej taw kev rau tus tuag ntawd. Thaum lawv muab tus leej niam ntawd tu tau zam tag coj los mus xyab kiag rau ntawm plawv tag, kom tus txiv taw kev tshuab zaj qeej taw kev rau tus tuag ntawd. Ua cas thaum tus txiv taw kev tab tom tshuab zaj qeej taw kev mus tab tom txog ntua nrab, ces txawm pom tus leej niam ntawd lub ntsej muag rov qab tshiab zus tshiab zus tuaj. Thaum tus txiv taw kev ntawd tshuab zaj qeej taw kev twb tsis tau xaus, ces tus leej niam ntawd lub ntsej muag txawm cia li rov qab tshiab tshiab cuag nkaus li nws twb tsis tau tuag, es nws cia li pw tsaug zog lawm xwb. Thaum no mas cov laus luag hais tias hlawv cha las mus laum, es tsis paub hais tias yog lawv laum qhov twg li. Lawv pheej hais tias hlawv cha las coj mus laum tus tuag ntawd, mas kuv kuj tsis paub hais tias coj mus laum ntawd es yog laum rau qhov twg. Tab sis thaum lawv muab laum tag thiab tus txiv taw kev ntawd nws tshuab nws zaj qeej taw kev xaus, ces tus leej niam no lub ntsej muag txawm cia li pib nphob zus rov qab. Thaum lawv muab tus leej niam no tso kiag rau saum tus nees coj mus dai kiag rau pem hauv plag, ces tus leej niam lub ntsej muag txawm cia li pib phem phem tuaj, lub ntsej muag ces cia li dub nciab lawm xwb. twb tsis tau luag ntsia li lawm. Tab sis thaum no ces niam tais dab laug kwv tij neej tsa nyob deb deb tas zog, ces lawv muab tus leej niam no coj los mus ua dab ua qhua ua qeej ua nruas tau peb hnub peb hmos. Mas cov laus thaum ub mas luag ua qeej ua nruas ntev ntev li ntawd los yeej tsis muaj ntoo coj los mus tso li txheej niam no es muab tso rau hauv lub hleb. Luag yeej cia li pam li ntawd es muab tus neeg ntawd tso rau saum tus nees xyoob, coj mus dai rau pem hauv plag. Yeej pom hlab liab hlab ntsuab ces hlauv liab vog rau pem. Los thaum no ces niam tais dab laug nyob deb deb thiab mus lawm tsheej ob peb hnub kev, ces yuav tau pam tus tuag ntawd tos kom tau niam tais dab laug tuaj txog mas mam li kwv tus tuag ntawd coj mus faus. Muaj ib co mas cov laus luag yeej ib txwm tham tham dab neeg rau peb mloog lawm. Muaj tej tug mas tseem pam ntev tshaj ntawd los kuj muaj. Pam tau xya hnub xya hmo, mas tus tuag ntawd mas phem phem tag kev, twb tsis tau luag ntsia li lawm. Thiab tej txiv qeej txiv nruas los lawv yeej sab sab kawg nkaus. Tab sis lam ua tiag ua lawv tej kev cai ntawd tos kom tau tej niam tais dab laug nyob rau txoj kev deb tuaj txog, es lawv yuav maj kwv tus tuag ntawd coj mus faus. Thaum no ces tus tuag ntawd yeej phem phem tag kev, twb nyob tsis tau rau hauv lub tsev hauv li lawm. Tos niam tais dab laug tuaj txog kiag xwb ces lawv twb yuav npaj kwv tus tuag ntawd coj mus faus, vim tau ntau hnub ntau hmo ces tus tuag ntawd twb phem phem tag kev, tsis tau luag saib tsis tau luag ntsia li lawm. Ces thaum no lawv muab tus leej niam ntawd pam los mus tau peb hnub peb hmo, ces lawv thiaj txawm yuav muab tus leej niam ntawd kwv coj mus tawm nras me ntsis, es yuav muab tus leej niam ntawd kwv coj mus faus lawm xwb. Tab sis thaum lub sij hawm lawv muab txo kiag pem hauv plag kwv coj los mus txog ntua nram qhov rooj tag, mas ib tug neeg tuag thaum lawv coj los mus ua dab ua qhua ntawd, mas lawv yeej muaj ib txoj hlab ntaub coj los mus pav ob sab tes rau ntawm lub duav, kom nws ob sab tes tsis txhob plam rau sab nraud. Tab sis ua li cas thaum lawv kwv tus leej niam no los mus ntua nram lub qhov rooj tag, ob txhais ko taw ces twb dhau sab nraud lawm. Ces tus leej niam no ob sab tes txawm cia li plam plaws los mus tuav nkaus lub niag qhov rooj, ntxim li hais tias nws yuav tsis kam tawm mus rau sab nraud. Thiab ua li cas txoj hlab ntaub los muab khi ob sab tes rau ntawm duav, es txawm siv plam tag cuag nkaus li twb muaj neeg xub xub los muab dawm ua ntej lawm. Thaum no ces lawv mus li cas los mus tsis tau, cov niag kwv tus tuag ntawd ces tsis pom qab ua li cas. Ces thaum no tus leej txiv uas yug tus ntxhais ntawd thiaj txawm los mus cem cem yws yws hais tias, Koj tuag koj lawm, koj tsis txhob ua li no txaj txaj muag rau lub teb lub chaws na. Ces nws txawm los muab ob sab tes ntawd dawj kiag rov qab coj los mus tso zoo zoo li qub, muab txoj hlab ntaub ntawd rov qab khi zoo zoo li qub rau. Ces lawv txawm muab tus leej niam no kwv coj los mus tawm nras me ntsis, npaum li hais tias 3 moos rov yav tej ntawd, ces lawv txawm muab tus leej niam no kwv coj mus faus lawm no na. Ces nyob kiag rau hmo ntawd lawv muab tus leej niam faus tag nrho. Nyob rau hmo ntawd ces tej niam tais dab laug kwv tij neej tsa tseem coob coob nrog lawv zov hmo. Mas nyob rau hmo ntawd mas yog ib hmo aub tom tod tag kev nkaus. Nyob rau tom txoj ncauj ke uas kwv tus leej niam ntawd mus, mas ho muaj ib tsob pos lawv hu hais tias pos daj no na. Mas tsob pos ntawd kuj siab txij nkaus li yus thiab. Ntxim li hais tias yog muaj neeg nyob rau sab tod ces nyob sab tom no ntsia yeej tsis pom thiab. Mas cuag nkaus li muaj ib pab neeg coob coob los mus nkaum rau ntawm tsob pos ntawd. Aub mas yeej tom ntsia ntsoov rau ntawm tsob pos ntawd xwb yeej tsis kam mus li thiab. Nyob rau hmo ntawd mas aub tom tod kawg nkaus. Tawm plaws los mus rau tag kis ntuj kaj ntawd ces tej niam tais dab laug lawv txawm yuav rov qab mus tsev. Lawv thiaj txawm hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Hnub no lawm yav tom ntej ces koj tsis muaj niam nrog luag hu lawm nawb mog. Koj niam ces niam mus yam tsis muaj hnub es rov qab los li lawm. Es txij hnub no lawm tod peb tus neeg tsis nyob lawm ces ntshe choj yuav los kev yuav tu. Txawm muaj ib pluag noj los ntshe nej yuav tsis nco hu lawm. Txawm hais li ntawd rau tus tub ntsuag no, thiab lawv txawm quaj quaj los mus plhws plhws tus tub ntsuag no ib leeg dhau ib leeg. Tus tub ntsuag no los yeej quaj quaj kawg nkaus, vim thaum no nws tsis muaj ib leeg niam lawm. Ces cov niam tais dab laug lawv mus tsev dua tag. Nyob rau hmo tom qab ntawd ces tej niam hlob txiv ntxawm tej kwv tij ntawd kuj txawm tuaj mus nrog nkawd ib txiv tub ntsuag no zov hmo rau ntawm lub tsev ntawd dua. Tab sis nyob rau hmo tom qab ntawd ces neeg tsawg tsawg lawm, vim rau qhov tus sab los kuj sab sab lim lim dab ntub kawg nkaus. Ces lawv mus pw rau lawv vaj lawv tsev, lawv txawm tsis tuaj lawm. Tab sis nyob rau hmo ntawd mas tshwm sim tej yam txawv txawv kawg nkaus. Ua cas lawv nyuam qhuav pw ntsiag zoj thaj tsam li 9 moos tej ntawd, ces txawm hnov nrov xib xuaj xib xuaj pem plawv tag los mus rau tim tej lauj kaub. Txawm los mus qhib ib lub lauj kaub dhau lawm ib lub lauj kaub, zoo nkaus li yeej muaj ib tug neeg los mus qhib ntag no na. Tab sis sawv tsees los mus kab teeb tsuag tsuag tag nrho rau los tsis pom dab tsi. Xav hais tias nyob tsam los muaj miv los mus dawj tej lauj kaub xwb, sawv los mus kab teeb tag los tsis pom. Ces sawv los mus kab teeb li ob zaug peb zaug li ntawd los yeej tsis pom dab tsi li. Pom tej qhab tse ces dub lug rau puag saud lawm xwb. Ces txawm nrov nrov li ntawd los mus tau li ntawm 20 rau 30 nas this tej ntawd, ces txawm cia li ntsiag twb ywm mus lawm. Nyob rau hmo tom qab no los ua li cas txog kiag lub sij hawm ntawd, ces txawm rov qab nrov xib xuaj xib xuaj pem plawv tag rov qab mus rau tim cov lauj kaub, rov qab mus qhib ib lub dhau lawm ib lub, ntxim li hais tias yog muaj miv tuaj mus dawj xwb. Sawv tsees mus kab teeb tag nrho rau, tej lauj kaub tais diav nyob li qub tsis pom ib tug dab tsi li. Sawv los mus kab teeb muaj li plaub tsib zaug tej ntawd, tsis pom dab tsi thiab ces txawm muaj qhov xoob siab tsis tau luag. Ces txawm los li ntawd muaj li peb plaub hmo rau tom qab ntawd, ces txawm cia li ntsiag to tsis hnov suab sab dab tsi ntxiv li lawm. Es kuj tsis paub hais tias tus los mus ntawd yog tus sim zeej dab tsi li no. Ces dhau plaws li ntawd los mus tau ib tsug 13 hnub rau tom qab no, ces txawm muab tus leej niam ntawd coj los mus tso plig tag nrho. Ces tus leej txiv txawm ho mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd mas kuj yog hais tias muaj hnub nyoog lawm thiab no na. Ces tus leej txiv txawm yuav los ua niam tshiab niam yau ntawd, vim rau qhov tus leej niam mus yam tsis muaj hnub es rov qab los li lawm. Ces tus leej txiv thiaj yuav tau nrhiav dua niam tshiab los mus npaj lub neej, kom luag teb luag chaw thiaj li saib taus nkawd ib txiv tub thiab no. Ces thaum tus leej txiv ntawd yuav tau tus niam tshiab ntawd los, ces ho tsis yog los mus cob tus tub ntawd qhia nws ua noj ua haus, ho txawm los mus tsim tus tub no xwb. Tej kev kwv dej txiav taws de zaub nyuj zaub npua tej ntawd, ces tus niam tshiab no yeej txib kom tus tub ntsuag no mus ua tag nrho. Ces txawm ua rau tus tub ntsuag no tus tu siab quaj quaj rov qab seev nco txog tus leej niam dua. Thaum nws taug kev ib leeg mus txog rau puag tim tej tog kev, Ces nws txawm rov qab seev nco txog tus leej niam seb nyob qhov twg, es kom los tos nws nrog tus leej niam mus no na. Ces thaum no cuag nkaus li muaj dab ua siab thiab. Ces tseem nyob los muaj ib hnub ntawd, ces tus tub ntsuag no txawm mus saib tus leej niam rau puag nraum tus leej niam lub ntxa. Thaum tus tub ntsuag mus txog rau nraud ces txawm muab tus leej niam lub ntxa ntawm dob dub lug, txawm nqa tau ib tug pa ntawd coj los mus rho peb nplawg rau ntawm tus leej niam lub ntxa, quaj quaj thiab hu kom tus leej niam los mus tos tus tub ntsuag no nrog tus leej niam mus. Es nyob rau tom qab los tsis muaj leej twg los mus hlub tus tub ntsuag no li lawm. Ces thaum tus tub ntsuag mus quaj quaj thiab hu li ntawd tag rau tus leej niam, ces nws txawm rov qab los mus tsev lawm no na. Ces nyob kiag rau hmo ntawd xwb ces tus tub ntsuag txawm cia li pib ua kub ua no, txawm cia li pib mob qaug txaj los mus lawm no na. Ces los mus tau ob peb hnub ntawd ces tus tub ntsuag no txawm cia li sawv tsis tau li lawm. Ces thaum no tus leej txiv ntawd txawm mus ua neeb nrhiav tshuaj rau tus tub ntsuag no, los cas zoo nkaus li tej neeb tej tshuaj ntawd yeej ho tsis pab li thiab. Ces nws twb mob mob los mus tau kaum tawm hnub tej ntawd, plaub hau ces hle tag. Luag tej laus hais tias mob mob es tshuav ib tsuag txha, ces yog thaum lub sij hawm zoo li no ntag. Tus leej txiv ntawd nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum li cas los zoo nkaus li tej neeb tej tshuaj ntawd yeej tsis pab li thiab. Ces tus leej txiv txawm cia li tsis nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau tus tub ntsuag no li lawm. Ces tseem nyob los muaj ib hnub ntawd, tus leej txiv thiab niam tshiab txawm mus ua teb lawm. Ho tus tub ntsuag no mob mob ces nws yeej sawv tsis tau mus qhov twg li. Nws ces yeej pw rawv rau tom lub txaj qhua. Nws tso nws sab ko taw rau qhov twg ces zoo nkaus li twb tshem tsis tau rov qab los li lawm. Ho nws tso nws txhais tes rau qhov twg ces zoo nkaus li twb tsa tsis tau rov qab li lawm thiab. Thaum no nws mob mob ces nws yeej xav hais tias xyov nws puas yuav zoo rov qab los li lawm. Tab sis ua li cas hnub ntawd ces nws txawm ua yog toog, pom nws niam taug taug kev puag tim ntug zos los. Thaum nws niam los txog ntua tom lub qhov rooj txuas, ces nws niam txawm hu nws hais tias, Me tub, cas koj nim mob mob los tau ob peb hnub no es koj tsis zoo li, tsis muaj leej twg mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau koj li os? Thaum no ces tus tub ntsuag quaj quaj ua lub kua muag ntws si ntsia ntsoov tus leej niam. Pom tus leej niam los mus zaum kiag ntawm ib sab txaj plhws zog nws tej taub hau, zoo nkaus li tus leej niam sab tes tseem sov so. Nws yeej ua qhov muag qaib ntsia ntsoov yeej yog nws leej niam tiag. Tus tub ntsuag no thiaj hais rau nws niam hais tias, Niam, koj mus rau qhov twg lawm? Cas ntev tag npaum li no koj mam los saib kuv? Hnov tus leej niam teb rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub, niam ces yeej nyob nrog nraim koj tab sis koj tsis pom xwb os. Txawm hais li ntawd rau tus tub ntsuag no, cas tus leej niam los nrog tus tub ntsuag nyob tsis ntev ces nws txawm yuav rov qab. Thaum no ces tus tub ntsuag thiaj txawm hu tus leej niam hais tias, Niam, tos kuv es kuv nrog koj mus thiab, kuv nyob los twb tsis muaj leej twg hlub kuv li os. Tus leej niam ntawd thiaj txawm hais rau tus tub ntsuag hais tias, Me tub, koj nrog tsis tau niam mus ua mog. Koj nyob es lawm hnub puv koj hnub koj nyoog es koj thiaj nrog tau niam mus. Txawm teb li ntawd rau tus tub ntsuag no xwb, thaum no ces tus leej niam txawm los mus txog ntua rau tom tus ncej tag. Ces tus tub ntsuag thiaj li txawm sawv tsees tom lub txaj qhua. Thaum no ces zoo nkaus li nws ib ce txawm cia li muaj zog npho, thiab zoo nkaus li nws txawm yog ib tug neeg zoo neej hlo lawm. Sawv tsees los mus rau kiag ob txhais khau hauv qab txag, yuav tuaj mus caum tus leej niam no na. Thaum no ntsia ces tus leej niam twb dhau plaws ntawm lub qhov rooj txuas rau sab nraud lawm. Tus tub ntsuag tseem hnov nws lub suab hu hais tias, Niam, tos kuv es kuv nrog koj mus thiab. Thaum no mas tus tub ntsuag nim ke hu ke quaj, caum ceev nrooj los mus txog ntua ntawm lub qhov rooj, ntsia ntsoov rau puag tim txoj ncauj ke. Saib ua li cas tus leej niam twb taug taug kev txog rau puag tim ntug zos, twb yuav ploj rau puag tim cov hav ntoo lawm. Thaum no ces tus tub ntsuag thiaj li quaj quaj hu hu tus leej niam, los tus leej niam ntawd yeej tsis tig rov qab los li lawm. Ces thaum tus tub ntsuag no los mus txog rau ntawm lub qhov rooj txuas tab tom yuav tshais ruam mus caum tus leej niam, ntshe tej dab vaj dab tsev los yeej zoo thiab. Ces thaum nws tab tom tshais ruam yuav mus caum tus leej niam ntawd, ces txawm ua rau nws hnov dheev hnov meej meej los, ces nws twb los mus nyob rau ntawm lub qhov rooj txuas ntawd thaum twg. Thaum nws hnov meej meej ntawd ces nws ib ce yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Ces nws txawm cia li tso plhuav nws lub cev los mus zaum ntua rau ntawm tus taw rooj, ntsia ntsoov rau puag tim txoj ncauj ke seb puas pom nws niam mus tshwm rau qhov twg. Los ua li cas yeej tsis pom nws niam nyob rau qhov twg. Ntshe yog nws ua npau suav xwb los yog tiag, ces nws ho sawv tau los mus txog rau ntawm tus taw rooj ntawm lub qhov rooj ntawd. Thaum no mas zoo nkaus li nws tseem quaj quaj lub kua muag ces tseem ntws si. Hnov nws lub suab ncia ces niam deej daws puag hauv nruab siab tuaj. Niam xav zoj hais tias, Kuv niam, cas koj los koj tsis coj kuv nrog koj mus? Ua cas tsim los es nim yog npau suav xwb, es nim tsis pom yus niam nyob qhov twg li lawm? Ua li cas thaum tus tub ntsuag no zaum zaum nyob rau ntawm tus taw rooj ntawd, ces txawm pom ib tug niam tais taug taug kev puag tid tuaj, cuag nkaus li lub ntuj los yeej pab tus tub ntsuag no thiab. Ces thaum tus niam tais ntawd taug taug kev los mus txog rau ntawm tub ntsuag lawv lub tsev, ces txawm los mus thov tus tub ntsuag ntawd dej haus no na. Ces tus tub ntsuag yeej tsis muaj ib lub zog mus muab dej rau tus niam tais ntawd haus. Tus tub ntsuag no tsuas hais rau tus niam tais ntawd hais tias, Niam tais, peb cov dej ces nyob rau sab hauv tsev, koj mus muab koj. Kuv mob mob los mus tau ob peb hnub no kuv twb tsis muaj ib lub zog yuav mus muab tau dej rau koj haus li lawm. Koj mus muab koj es peb los twb tsis cais thiab. Thaum no ces tus niam tais ntawd thiaj txawm los muab dej rau nws haus tag. Nws thiaj txawm nug rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub, ua cas zoo nkaus li koj nim mob mob koj sab sab kawg nkaus li? Es yog koj mob li cas rau li cas koj sim piav rau niam tais mloog seb. Tus tub ntsuag no thiaj txawm muab ib puas tsav yam piav tag nrho rau tus niam tais ntawd. Tus niam tais ntawd thiaj txawm hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub ntsuag, cas koj lub neej niam txom txom nyem tu tu siab li thaum ub niam tais lub thiab. Puag thaum ub los niam tais yeej tau ua ntsoj ua ntsuag, ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag ib yam li koj los mas. Txawm muab qhia qhia li ntawd rau tus tub ntsuag no, ces tus tub ntsuag txawm ua lub kua muag poob sib nrhav sib nrhav rau tus niam tais ntawd. Tus niam tais ntawd thiaj txawm muab tau ib tug xyab hauv nws lub hnab los, hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub ntsuag, cas kuv saib koj niam txom txom nyem tsis muaj leej twg pab koj li. Es koj sim tshuab peb pas rau ntawm tus xyab no, niam tais pab saib seb yog tim dab tsi. Cas koj niam mob mob tsis txawj zoo li os. Thaum tus tub ntsuag tshuab tag ces tus niam tais ntawd txawm muab tus xyab ntawd ntsuam mus ntsuam los, rov mus rov los ib nyuag pliag zoj ntawd, tus niam tais ntawd thiaj txawm muab qhia rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub, puas yog hais tias koj tau mus nplawm koj niam lub ntxa lawm? Tus tub ntsuag no thiaj txawm teb hais tias, Yog kawg. Thaum no tus niam tais ntawd thiaj txawm hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub, yus niam tuag lawm ces hu tsis nyo na, thiab koj mus nplawm lub ntxa li ntawd no ces tsis yog koj niam lawm. Tej ntxa ntawd ces yog dab yog ntxoog lawm xwb los mas, Koj mus nplawm ces koj tsis tuag mog, rov los ua mob ua ntsaj rau koj li niaj hnub tam sim no xwb. Koj mob mob plaub hau hle tag los koj yeej tsis tuag li na. Txawm hais li ntawd rau tus tub ntsuag no. Thiab ib qho ntxiv qhov koj pheej mob mob tsis txawj zoo li los yeej vim yog koj niam rov qab los saib los xyuas koj xwb. Es niam tais qhia rau koj, thaum tseem ua neej nyob luag hlub yus ces niam tau txoj kev hlub, ho thaum ib los pa nqus tsis tuaj luag hlub yus ces niam tsuas tau mob tau nkeeg lawm xwb os mog. Thaum tus niam tais ntawd saib tag nws yuav rov qab mus lawm, nws thiaj txawm hais rau tus tub ntsuag no hais tias, kuv twb muab saib saib muab tawm teem tag rau lawm, nyaj tsuas dua peb hnub tom ntej no mus xwb ces koj yuav zoo mob zoo nkeeg mus lawm lauj. Txawm hais li ntawd rau tus tub ntsuag no, ces tus niam tais ntawd txawm rov qab mus tsev lawm no na. Ces ua li cas los mus tau peb hnub rau tom qab no, ces tus tub ntsuag no txawm cia li zoo mob zoo nkeeg los mus li lawm, txawm cia li tsis muaj mob muaj nkeeg los mus rau tom qab no li lawm no na. Ces tus tub ntsuag no twb nyob nyob los mus tau ntau xyoo rau tom qab no, ces nws mam li los mus yuav poj niam los muaj ib lub neej rau tom qab no lawm. Kuj los muaj ib lub neej zoo, muaj noj muaj haus, xwm teb xwm chaw, muaj tub muaj ki los mus rau tom qab no lawm thiab. Es nyob li txoj dab neeg hnub no, ces kuv tsuas muab piav los mus xaus tso tseg li no. Es kuj ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem soj qab koom mloog nrog rau kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es kuj vam thiab cia siab hais tias tom qab nej mloog tas lawm los nej yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo txhua txhua tus.